Foʻi tā laivi ē. Uē, ʻio, ʻio, ʻio. ʻE ngā ke hoko atu ʻi he kāmate. ʻE ngā naʻa tā naʻa hoko atu ka ngā ka lava. Sai pē tau ke, ʻale ke hā pē. ʻIo. Kau sai pē te u hanga pē ʻo ʻai ia ke muimui ko ē. ʻIo. Ē? ʻIo. ʻIo. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻIo. Ka meʻa ko ē, foʻi tā laivi ke te muimui ʻi he kāmate. Meʻa hā ʻoe, meʻa lelei ia, ē. Uē, ki he meʻa taha, ē. ʻIo. ʻIo, pē sai pē ko ʻalu ki ai. Shit. ʻE nau holomui atu. Noni, ei, ʻe meʻa lele. ʻIo, mālō. Yeah, I think it's okay. Yeah, final is fine. Thank you, boy. Te u lue he taimi ni ʻomai hoʻo kafa. I'll get the cup. That's fine, Mother. Good Tapu pē ka mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he ʻetau lotolotonga he pongipongi ni. ʻI he ʻofa ki Saione, ʻAkakai Tonga. ʻOku fakamolemole atu. Tapu mo e fofonga. ʻOku ke fakakoloa e fāmili ʻa e folau ki ʻItāniti. Mau fakamālō atu. ʻO fakaʻatuʻi ʻa e momoko mo e fuoloa ʻa e tatali. Mahino kiate kimautolu ko e ʻofa ʻia Tonga kae ʻumaʻā hoʻo kiʻi fānau mo e fāmili hono kotoa. ʻI he ʻaho ni, ʻa e foki ki ʻapi ke teu hoʻo folau, mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE tā sīpinga kuo ke fai maʻa kimautolu. ʻI he muʻomuʻa, ʻa mautolu ʻa e mui atu. Fai pē haʻatau lotu, ʻo toki hiki hoʻo fononga ki he ʻapi naʻa ke ʻofa ai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e pongipongi ni, fakakoloa pē ia. ʻIo. Kiate kimautolu. Neongo ko e pongipongi ia ʻo e fakamāʻopoʻopo ʻo e folau ʻa e faʻē ko eni. ʻIo. Ka ko e folau pē mei taimi ki he ʻapi kuo ke teuteu mei ʻItāniti. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua ko hoʻo kei ʻomi ha loto pehē ʻIo. maʻa e faʻē ko eni. Ke ne kātekina ʻa e momoko ʻo e tekinolosia. ʻIo. Ka mo e tatali fuoloa. Ko e talamai e ʻofa kiate kimautolu. ʻIo. ʻEne tauhi hono vahaʻangataha pea mo e husepāniti. ʻIo. Kae ʻumaʻā ʻene kiʻi fānau. Kae ʻumaʻā e fāmili. ʻIo. Mo e kāinga. Neongo ʻoku ne tokoto ʻi heʻene ʻepu. ʻIo. ʻA e fofonga ʻofa ko eni. Ka ʻoku ne kei fakaʻatuʻi pē. Mau lotu atu ʻe ʻOtua. ʻIo. Mālō e kau ʻa e ʻAfiona. Mālō ē. He mau ngaahi meʻa kotoa. ʻIo, mālō. Mālō siʻo kau he kau toketā, kae ʻumaʻā e kau neesi ʻo e ʻapi ni. ʻIo. Ke fai hono tokangaʻi kina e siʻi fofonga masiva ko eni. ʻIo. Mei he ʻaho naʻa ne ʻafea mai ai e loto fale. ʻIo. ʻI he pongipongi ni, ʻi he teu e foki ki ʻapi, ʻoku kei malimali pē siʻono fofonga. Mālō. ʻEiki, mālō e foaki ivi. ʻIo. Mālō e fakakoloa. ʻIo. Tauange ʻOtua, ke fakamalumalu ho māfimafi. ʻIo. Toka ho melino, ke tataki pē ho Sikaina. ʻIo. He fononga kuo mau teu ʻaki. Ke fai ʻa e fakamāvae ka hiki e fononga. ʻIo. Ki he ʻapi kuo ke teuteu maʻa e faʻē fita. ʻIo. Tau lava mai ʻOtua e hala fononga e ʻaho ni. ʻOua naʻa tuku ke mau puputuʻu. ʻOua naʻa tuku ke mau haʻu. Tuku pē ke mau nonga ʻo hangē ko e loto pea mo e laumālie ʻo e faʻē ni. Ke mau fiemālie pē he meʻa kotoa pē. Taki ʻOtua ʻemau fononga. Pea mo e tokoni pea mo e kau mai ʻa e puleʻanga ʻo Tupou. Fakataha pea mo e kiʻi fāmili ko ē. Kei ʻalofaki ʻa e ʻAfiona. Pea mei ʻapi ko Vaiola. ʻI funga mohu ʻe fā. Fakakakato e fatongia ʻa e ʻaho ni. Pea mau lotu ia ʻe ʻOtua. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ko koe pē ʻa homau Fakamoʻui. Mālō Lili. Mālō. Maʻu, ʻuhinga pē ke fai ko e hā te hiki. Fetōʻaki. Fakamoʻui nai te ʻau faihala e fāmili. kātaki ʻo e fāmili mo molemole pē. Mo lau mai ki he tafa fāmili. Tokolahi ni e kamata atu ʻetau lotu fakafetaʻi fāmili he pongipongi ni. 535 ʻo e himi. 535, ke tau hiva. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatae. Laulahi, māʻolunga mo e lōloa he ʻofa na. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tatae. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ʻEiki. Ko hai ha taha te ne faʻa au? Kau fie tala hano konga siʻi. ʻOfa ne kumi ki he hia ko au ʻo fakaofi. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa au? Kau fie tala hano konga siʻi. ʻOfa ne kumi ki he ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au. ʻO taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu. Pea u mamata ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au ʻo taki ki he matavai moʻui ke Pea ka ʻiloange te u sio ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki. Te u toki ʻilo kanoa e lōloa, loloto, māukupu, ivi lahi he ʻofa hulu. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 8 e vahe. Kamata lau mei he 35 ki heʻene ʻosi. Ko hai tuʻu ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa takape, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā, ʻo hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ʻosi atu ʻa e ʻaho, mo fai hotau tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Ne lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai, ka ʻi he meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia te ne ʻofaʻi kitautolu. Ko e hā ha ngaahi mālohi, ko e hā ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa. Neongo pē maumau ʻetau he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. ʻIo. Ko au te u loto lahi. Fakafetaʻi. Ko au te u fiefia. ʻIo. ʻI Sātai pē ʻa Sātai. ʻIo. Ē ki liua ia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko koe homau tupuʻanga, naʻa ke ngaohi ʻa e māmani, pea hoko ʻa e tangata ko e kalauni hoʻo meʻa fakatupu. Kuo ke fokotuʻutuʻu ʻa e ʻunivēsi ʻo maʻumaʻuluta. ʻIo. Ko e fakahāʻanga hoʻo ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Moʻoni. ʻA mau fou mai mei ʻapi, pea mau maumauʻi ʻa e lao ʻo Palataisi. ʻIo. ʻA ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Ke fakafoki mautolu ki ʻapi. ʻIo. Ko e fononga ia ʻa e tangata mo e Kalisitiane kotoa pē. ʻIo. Mau foki pē ki ʻapi. Moʻoni. ʻAho ni kuo mau fakamatala ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo ʻofa. ʻIo. Ko e ʻofa ia ʻoku lahi. Moʻoni. Ko e ʻofa ia ʻoku hulu faufaua. ʻIo. Ke naʻa ke fakatupu kimautolu ʻo ʻikai ke liʻaki, ka ke tauhi mo ngaohi ʻe fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻAho kotoa ʻo ʻemau moʻui ʻoku ke tokaimaʻananga. Moʻoni. Talamai he Saame ko ʻemau tautu hifo mo ʻemau tuʻu hake. ʻIo. ʻOku ke hakule kimautolu. ʻIo. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ai homau laumālie. Fakafetaʻi. Neongo ʻa ʻemau tōnounou. ʻi he fai fatongia he maama ko eni. ʻOku kei tulimui mai pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Naʻe fakahā mai ia ʻi he ngaahi toʻu tangata. Naʻe fakahā mai ia ʻi he kau pēteliake, kau palōfita. Ka ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, naʻe fakahā mai hoʻo ʻofa ʻi he ʻAlo ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa e ʻofa lahi kuo tofanga ai, ʻa e Laumālie Lelei ai, ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Lelei ai ʻa e fakaʻapaʻapa mo e ʻapasia ʻoku mau fai ki he ʻAfiona, kae ʻumaʻā e kelekele ʻeiki ʻo e lotu pea mo e ako. Fakafetaʻi ai ʻa e mau moʻui, Laumālie Lelei, ʻa e fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā kimautolu mo ui mei Pulotu, Vaʻa Fefeka mo haʻa matāpule, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē. Mau fakamoʻoni ki hoʻo ʻofa, mau fakamoʻoni ki he tauhi ʻa e ʻAfiona. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mōmeniti te mau ongoʻi kuo ke liʻaki ai kimautolu. ʻAho ni, fakatahataha mai ʻa e fāmili ke fai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻIkai ko ha lāunga, ka ko e fiefia ʻe faifai ange, ʻe ʻomai ha kaunanga ke mau feohi, pea ke mau tauhi, pea ke mau fiefia fakataha mo ia. ʻAho ni, ko e taʻahine ko ʻOfa ki Saione Tākaitonga. Neongo ʻemau mamahi. Tau mai ā. Tau mai ā. Naʻe hoko ko ha toe kehe. Ka ko e kupu fekauʻaki naʻe hoko ʻaki he ʻAfiona ʻa e toto mo e kakano. Ko hai te ne toe fakaʻikaiʻi? ʻOku fakatahataha mai ʻa Vaʻa Fefeka, kae ʻumaʻā Vaʻa Kae ʻumaʻā e fāmili mei he tokelau mo e tonga, kae ʻumaʻā e ope. Mau fakafetaʻi pea mau fakamoʻoni atu he ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa kimautolu. Lava mai ai mo e ngaahi potungāue, kaungā ako, kaungā maheni, kaungā ngāue, ke kaungā kau fakataha pea mo e fāmili he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi atu ki he ʻofa ko eni. Hingoa fakaʻofoʻofa. Hingoa ʻoku malimali pē, neongo ʻa e faingataʻa. Ko e tui ʻa ʻene moʻui ʻo hangē ko e naʻinaʻi ʻa e ʻaposetolo. Ko e hā ha meʻa te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e masiva, ʻa e tuʻutāmaki, ʻa e liʻekina, ʻa e siʻi paea mole mo e falala, ʻio naʻa mo mate. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te ne hanga motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi. Fiefia ai ʻa e fāmili. Fiefia ai ʻa e kaungā ako. Fiefia ai ʻa e kaungā ngāue. ʻOtua, ʻoku mau hanga hake ko e siʻi Tonga. Kae ʻumaʻā Siaosi, Titimoa. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ongo kiʻi fāmili ko eni. Tuku ke nau fakamoʻoni mo nau loto lahi. Neongo e mavae kuo hoko, heʻikai liʻaki kinautolu he ʻAfiona. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke mau lava ʻilo ʻa hono loloto. ʻIkai ke mau lava ʻo ʻilo mo fua ʻa hono lahi. Talamai he Saame, te te tuʻu ʻo aʻu ki langi, heʻikai te te lava fua e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko siʻi Mafileʻo, mai ka Tonga, ʻEiki ʻa Monū. Nau falala pē ki he ʻAfiona. Meʻa kotoa pē. Ko eni ʻa e lahi ʻo e kiʻi fāmili kuo ke ui, naʻa ne fai ʻa e fakautoʻuta lelei ʻa e fonongaʻanga. Ko ke nau tui ko Kalaisi mo e folofola ʻo e ʻaho ni. Heʻikai ke liʻekina ʻenau moʻui. Falala ki he ʻOtua pea lau ʻenau folofola, pea nau tui. ʻIkai liʻaki ʻe Sihova kinautolu. ʻOtua, ʻoku mau lotu ʻaki, koeʻuhi ko e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu, kae ʻumaʻā kimautolu ʻa e ngaahi kuo fekauʻaki. ʻApā Tamai, fakahinohino mai ho Laumālie ʻa e fonongaʻanga ʻo e ʻaho ni, ʻa e melino kae ʻumaʻā e takitaki mālie ʻi he ngaahi lotu, mo e ngaahi feohi, kae ʻumaʻā e fakamāvae ʻoku mau fai. Tuku ke tataki ʻe he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai he ʻaho ni, tuku ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa ho huafa. ʻIkai ke mau fai ha meʻa ke hoko ke mau ʻOtua, ka ko ʻemau fakafetaʻi he foaki mo e fakatupu fefine ʻa e ʻAfiona. ʻO mau ʻinasi ai ʻa e kiʻi fāmili masiva mo vaivai ko ē. Tāpuaki mai ʻa kimautolu hono kotoa, pea fakakakato mei langi na e lotu ʻoku ʻoatu. Mau fai ʻa e hū ni tuʻunga pē ʻi ho ʻAlo ko Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. Mau mai vangi tāpuaki.